ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ISTV Manipuri Pau Milyeng Tabiraba Punamapu Taram Oksari Ngasigi Maruiba Pauda Manipuri Governor Dr. Syed Ahmed na laikhitabada state asina awaba phungdokli Pau Santokna Pizari Manipur ke Governor Dr. Syed Ahmed na laikhitabada state asina awaba phungdokli ngasi sarkar gi loisang sing amasung mahitampham sang sing suti thaduna luchingba asibu ikai khumnaba utli Numit humni chopna state asina governor ki maphamda awaba phungdokli Dr. Syed Ahmed ngarang masagi anaba amadagi Mumbai da laiba Lilabati Hospital da laikhidabani ing lisingamaga chamapan Nifu mangagi Mars ki tang tarukta Mumbai da pokhiba Dr. Ahmed aiba ama oina hauraklaba matung ing lisingamaga chamapan hupudra tareta INC da yaukhi tongan ba committee kayagi Chairman oibagi mathakta Maharashtra gi Nagapta constituency dagi mangarak mikhalda mai pakna ing lisingamaga chamapan Marifu tarukta gi ing lisingamaga chamapan Marifu drama pan fawba minister oikhi aiba ama oina Urdu lona Muslim singna India gi ningkha tambagi ihauda lokhiba thodang haiba essay gi collection yauna revolutionary character of Urdu poetry haiba lyric iramkhi ing lisinganiga taramathoi gi September gi tang mari da Jharkhand gi governor oina wasak lokhi madugi matungda Manipur gi governor oina haplaba matung chahi asigi May gi tang tara tarukta Manipur gi taraga taruk suba governor oina wasak lokhibani atenba matamgi oina Manipur ga loinaram labasu mahangna lamdam asibu nungsiba phongdoklami mahakna laikhidabada Chief Minister Okram Ibobi Deputy Chief Minister Gaikhangam Speaker T.S. Lokeshwar MP Dr. T. Mainyana awaba phongdokre Swasth Bharat Mission ki makada National Wide Sanitation amasung cleanliness ki saruk ama oina Kangpokpi PHED gi oina October gi tang 35 fawba chathagadaba campaign ngasidagi Kangpokpi PHED division gi EE Gambhirna Kangpokpi headquarter da haudokre thoram aduda PHED Saitu gi AE KS Deben Cycle gi AE Thangpau Kangpokpi division gi AE KSS Sunil Kumar amadi atai staff singna saruk yakhi EE Gambhirna phongdokhibada Campaign asi luna na lainaba amadi sanitary latrine gi kanaba miyamda khanghanabani masigidamak October tha fawba street play amadi yum da changduna miyamda khanghanaba honagani division asigi oina housing fawba da latrine jamri hena sakre ing lisinganiga taramapan loiba fawba da piriba latrine lising tarani pain yangkhai taruk sanabagi pandam ase ing lisinganiga taratruk ta phanghanabagi pandam thamli haiki aruga maroina koina Sigi National Sanitation Campaign sida maruna koin emphasis meaning bisi koigi luna na lainaba haksang phana lainabi damta koigi sanitary license saba sini koin kwai maruna koina ji target tamse haji phawna koina si munungda some 4000 gumgi koigi order ji pigre adu lemori bisi jo koi matang tang order ji pidarani adu aina yamna nuaijamna koi kamu pidalaiba koigi village aitare Ada BWS sing mau jadi security mau interest lah, lecin sahaja sih dah. Malam ni mau lecin sahaja kan masih mau ikannya. Ada na yang thaya yang tahu, kau ni pergi matam jauh tu indah, adu memang dah mau ina lecin sih saya. Thang Tagi Lamda Kathok Liba Luchingba Singilup Leadership Council of Thang Tagi Nauna Thau Pugada Fam Singh Khan Kibagalunana Advisory Amadi Council ki co-convener Singh Hapchinduna Hena Southok Hale Hairi. Paugi Marathana ten ba break amatang luxury. Sonic battery using torches. Japanese technology na sama world wide thaba energy set masida sanahida mercury yauti adu miyoi bigi haksang amadi akoi bigi film da garigumba akai matapi bayam digi mapang kan suye Panasonic battery using torches seasonally Panasonic 15 days revision amasung satra singi request special classes na chungba thamjari akupa marul gidamakta contact tawiu Irutio Coaching Institute kay Sampa Thokchom Lekai behind Bego Hotel Imphal is West Samsung Bisnupur District Wina laptop amadi LCD TV loan lobi khudong chao bijari laptop amadi LCD TV pambi music apikwe interest amadi athubu matamda lobi yagani pambi music unabiu Imphal Finance Cooperative Trap and Credit Society Limited head office Moirangkhom Loklaubung branch office Pauna International Market Bisnupur Bazaar Bisnupur Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharak patarabashu karishu waningai leitre lift staff shira fijin biu adungi awaba punama kokna bigi pambaini diabetic na naraba anaba singnasu sizin na bayaraba lift staff capsule shu phangbigani lift staff siraf amadi lift staff capsule naraga laing babudi
नाद्रिङैदा चक्सलहौबना हेन्ना फै Sija Diabetes and Hypertension Clinic Hapta Kudingi Lebak Pokpa Amasung Thangja Ayuk Pung Taretagi Mapan Phawba Hangjari Khang Hairaba Dr. Singatana Baloinana Free the blood sugar test ECG amadi urine examination gi khudongchaba phangbigani Akupa marol gidamak makhada pijariba phone number natraga Sija hospitals tagi phangbigani Thangmaiban Sinam Lekai 9/2 gi praja miyamna Siri Khumukcham Joy Kishan Singna Thangmaiban Tobung Pukri Akoibagi retaining wall chanbiba Lekai Simaki Lambi Sing Machuta na Simjin biba amasung Public hydrant Kimbibagi Damakta, Hiningai Latana Tagat Pongduksari. Asigumba Tauna Paba, Nangtokiba Wangak na Chatpa Luchingba, Sinatoru, Tabak Torum Kudimakta, Mai Pakwa, Oishnu, Haina Isorgi Mapamda Purumzari. Pongduksari Basing, Sinam Lekai 9/2 gi Prazamiam Sing. Manipur gi Ahanba Beautification Center. Mapam Sida, Mahing, Uring, Unsa Kuiba, Ariba Dakfam Pahan Bangami. Tattoo, mole, freckle na Jingbasu, Lautok Payai. Hakjang gi Ahenba Fat, Palm daba body gi hair, Lautok Payai. Ahanba Lakbiba 100 customer da skin test amadi doctor consultation lemna hingjagan ngasi mag unabiu Dr. Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal. Admission open for AIPMC 2015 and 16 at Ask Ayeshin Imphal Center Kasamthong near Ramlal Paul High Secondary School Imphal. Special features: live lectures by Ayeshin's doctors, dart removal session after every class, comprehensive study materials developed by experts, 30+ days on latest AIPMT JEE pattern and detailed performance report. Come join Ask Ayeshin Imphal Center. Lengshin Birao, Sarma Opticals BT Road Imphal na special offer pijabaga loinana haudok chare lens khaktamak laigadaba scheme. Scheme masi pambiba singna isagi mitka chanaba fiber lens ama leibigadabani aduga adomgi apamba frame ama free de pijagani. Khudong chabasi lobiu ngasimak Lengshin Birao, Sarma Opticals opposite Johnson School BT Road Imphal. I'm ready. Teloro. Editor car late. Some say huzik padi perfectly straight ado kankhar kandadi freezy. Relax. Perfectly straight. Aina semi anoba sunsilk perfectly straight with straight lock technology maramdi. Some kankraba matung dasu align straight oina laina bagidama. Wow. Huzik su straight oirina. Straight and gorgeous. Sunsilk perfect straight. Lock tobiu, rock tobiu. Amuka na taram noksari. Chamaga Taramapan Suba Jananeta Hizam Irabot Ningsing Toranga Mari Lainana Irabot Observation Committee Laifam Kuno Makalekai Sinduna Lekai Asigi Mera Paibi Ahal Laman Naharul Amadi Mahiroi Singa Kusam Naduna Lekai Asigi Akoibada Lamtu Stengdokre Amarum da Kangabok Partrigi Job Card Holder Singnasu Irabot Celebration Numitka Mari Lainana Ward Asigi Akoibada Lamtu Steng Bagaluinana Handaki Ising Ichong Sokhan Kraba Lambigi Mapam Kya Nung Hizinduna Semkre Library and Information Center Kakchingna Mitoi Mihen ba Mahiroi amasung Mui Singda Chahi Kudingi Oina Piba Mana Ngarang Center Asigi Auditorium the Yentokre Tharom Asida Manipur University ke Vice Chancellor H Nanda Kumar Center Asigi President P Samphal Thabaktagi Potharaba Naurem Gandhar Susaruk Yaki Tarelak Shubu Oina Ngarang P Kiba Award Asigi Manungda Manipur Board na Lauba Class 10 ki exam da ahanba position Fanglakrabi Melody Khoirom da Governors Award UPSC na Lauba Civil Services Exam da Chamnga Suba rank tal Lakiba Mayang Lambam Raskumar Amasung Chamapan ga Kunhundoi Suba rank tal Lakiba Rajiv Kumar Yangkhom da mana piki Tongan ba lam kaya da Mithoi Mihe laba Miyoi Singda su mana matumpi duna ikai khumnaki Irabot Celebration Committee Ningthau Khong na Sinduna Jananeta Hijam Irabot ki Chamaga Taramapan Suba Mapok numit ka mari lainana Tara Marirak Suba Mars Pass Competition ngarang Ningthau Khong da pangthokre Mars Pass asida Ningthau Khong gi akoibada leiba schools tingi contingent Tara amasung Ningthau Khong kaithel gi ima ibel singsu saruk yaki Phubala Gram Sabana Sinduna MG Narega amasung sanitation campaign gi makhada miyam gi mifam ama ngarang Phubala Loktak Maru Community Hall da pangthokre Thorom asida Pradhan M Ibomcha Bisnupur gi BDO M Manikanta PHED Moirang Division gi AEL Gokul Chandra Susaruk Yaki Tinungai Gram Panchayat na Susinduna Gram Sabha Mangarang Ward number 6 ki Community Hall da Pangthokre Mifam asida Pradhan O Joy Chandra AO Manikumar Susaruk Yaki Manipur gi ngamkhai kanana bagi ihauda laikhidraba athauba athaubi singi maphamda United Committee Manipurna Langbal thagi haitha leitha tambagi thoram ke kurpa ta pangthokre Thorom masida UCM gi President E Johnson na luchingduna Civil Society Organization kayagi luchingba singna laikhidraba athauba singi maphamda ikai khumnaba utkhi Johnson elangbam na mama leibak nungsiba faugdraba pokpagi mahai yandrabani Handak Puruk Karana Haurakliba Iawasti Kanthahaningi Aikoi Ishana Ishabu Wahannaba Sinba Achumba Nate Haiki
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯃꯥꯃꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯦ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯚꯔꯅꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯁꯌꯦꯗ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫